Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Engkaki hadere ri lalenna iya onrong mabbarakkae untuk sikira-kira pannessai pappuji marajata lao ri Puang Allah Ta'ala sibawa rindu yang besar dan kecintaan yang besar lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Maulid iya engkae ijama ri lalenna yessewe, dena magampang ipakengka, Pak, Bu. Tidak mudah dilaksanakan semeriah ini. Nomor sidi, wettu tinroi. Ini waktu tidur, sesudah sholat duhur itu disunnahkan istirahat. Jadi sitongenna ko purai loro, makanja tu ko to istirahat, matinro-tinroki. Karena itu disunnahkan. Iyami ko purai assara, itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi, ya, ko purai loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Tidak apa-apa. Nah, itu. Iya, nasaba iya kokkoni lalenna masigi e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah engka na barakka talolongeng. Apa malaika e pura mapparotes. Napodangnge makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur." Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda, "Engka ri anu he, matinromi." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan." Jadi matinroi okko tengngana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinroki okko sideppena pabotoe. Maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi de to tu ya umarega ko maccarama ka natinro tauwe. Nah, idi mani matu, Bu, meki matinro silahkan. Tidak masalah. Kemudian, iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo ilolongeng selain berakka'na mauli'e. Pa engka maneng mo kapa pantena nadi? Ha? Engka maneng mo, Bu? Iye. Iya tu pada tu lote, pada jokka, pada-pada ki lokkoe, maderri tu dena pada-pada dalle. Iye. Jaji aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pade to tu na madenni na cedde isa'na, de to. Iye. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu man asdaqa dirhaman faqada sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Nanigi-nigi tau massidekka, namo siddimi dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqada sababan li qiraati maulidin nabi, iya nassabari naibaca sejarahna nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah, maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau laoe mala passidekka. Ya. Nah, makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasengi makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti alena bicara. Degaga tau okko iralenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng nacciori Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo macciori, bisa. Tau matoa melo didik wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah, bisa. Narekko penceramah, silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautusu Puang Allah Ta'ala, 25 nabi dan rasul, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati, tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya, Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amateangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadere i Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika Yasin." Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Magini illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijami degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tennia idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya molae." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkangngi ko engka onrongngi laowi, nanakkeddangi tae makkeda, "Ko mpatama, ko mpatama, ko mpatama e." Kega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suaminya. Jadi, idi makkunraie ko meloki tama suruga magampang. Tapakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Kega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahani? Iya, itu bahaya. Pa makkunraie makkokko apa? Bahaya. Sesa. Deto nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunraie, Pak, dua barisi mitiang nalengngi arone onrong. Namu iyaro toli napeppetto la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam sap. Ini makkunraie penno. Makanya tajagai laloi lakkaita, Bu. Tajagaiwi. Titabanni cedde naroane makkokkoe. Iya. Ya idi lolongengnge lakkai tajagai laloi. Aja kamma nalai tauwe. Pa iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkokkoe namo lakkai ninnau tau tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya, iya, mega pangalakkai. Tajagaiwi. Apalagi ko mageretta-geretta memang ni lakkaita, hais. Iya. Apa perbandingannya 1 banding 7 to? Ciddi aroane pitu makkunrai. Jaji, ko engka pura botting aroane ciddi, engka enneng anak dara dega tawana. Tapi aja mota maselang okko anak dara e. Nasaba magai, maladda mopa tu najagai alena. Iya tu jandae bahaya ladda. De to ga janda okko e. Jadi upasengi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napagguruangengngi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Tapalani. Ha? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi, Puang. Asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idimi Puang wedding jagaianga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagaiwi. Itu kuncinya. Depa tapalai? Mati libammi. Padahal tellu lappami, Bu. Bismillahi. Tapalami ero to? Pasangi de tapalai mate bawani. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Iya bismillahi masya Allah, la quwata illa billah, iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, bara'na melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellao bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. Deni naui tauwe kendaraatta. Iyami ko makkeda, "Wae, puraponi yelli, Ustaz?" Mettani, tasappai pitu hurupu iya de'e gaga ko Suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de gaga ko Suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tatempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah de ninnaui tauwe. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa tacciddi-ciddi to. Nah, itu barakka'na itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu. Tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel. Dalam ilmu hikmah, namokko bolai itempele, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Gurungi. Tasappai. Sappai. Saya sudah sebut. Ya, ko de tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti. Di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko podangi, bacangi to. Nah, itu. Jadi cari yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namassa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkaciceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iyako takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ero malaeka'e? Paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi, engka tu aga-aga dosa wedding tassussu, tania istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pale sussui? Salawa lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah, selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongettui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaeka'e langsung, Pulan bin Pulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokko Puang Allah Ta'ala, tallaporo tu lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomoro siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Jadi, iyatu leteangnge aja tamaseleng makkeda ranaka naraka, Pak. Mega to tu ustaz makkokkoe cede-cede naraka. Iya. Tapi de tu gaga ko penra di. Iya, cede-cede neraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah, Bu. Idi tomi atu ko tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai ye. Aga napau Nabitta? Iyako makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirengnga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi iyako toba e rubai mancaji deceng. Iyako makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, paggennakengnga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigau'ko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogiri laddai ummakku Puang. Nasaba mage, metta laddai matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya bisa dia takabbur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi iya ko engka tau menre-enre dale'na nara larinno, aja takkeda, maga siaje e, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de to takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu pi ubantu ko, sisenna sogi nallupai. Tapi de toga ko penra, de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau penrange iya makkoe. Itu, itu. Makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10mi sebbu dina, nabberengi 5000, berarti 50% dina nassidekkang. Iya ko tau sogi nengka dina 100 juta, naisuro massaddakangi 50%, berarti 50 pa juta nabbere nappa pada iyaro na 5000 e. Nah, makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccori tau kasiasie. Kemudian orang miskin, enak, dena metta iparessa. Iya matu ko laloni, meloni paressa, makkadagami nabawa. Massulara puru mi siba handu-handu nasaleppang. Makkada bami malaika, "Atterru banno tama, dega wedding aku tanang okko iko." Iya to sogi e nappai monroi tanai mana siaga otona aga jabatanna. Oh, iya aku tanang maneng. Tapi namotu stase metta tu itanai. Pak mega tu de napaja nappagguru, nappagguru, nappalena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Nah, itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak Bu. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya, kok secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, engka mopa maulidku dua. Memang tahun baru. Iya. Jadi, tapi dena marigaga. Makkadaka ona salawa. Assalawa ki, Bu, iya ko iya dua salawa tu. Engka salawa pake Allahumma sholli, idi mani bawa kega tasappa. Pada urna ubaca, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna, de nanulle dottoro'e buraiwi, angka tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ka 100 setiap hari. Talengi wae sikaca, tabaca ka 100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak Bu. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu dottoro'e de metto napasawi lasa itu, naburaimi. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ya ko laoki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkada memang mi mengobati penyakit. De nakkada menyembuhkan. Ha? Mega apa tu tau nasalahka dottoro'e? Na seppurani uwaja 10 juta, de mopa usau, nalabawa diku. De, nanaoki memang mi okoro paratte na makkada mengobati segala macam penyakit. De nakkada menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mengobati naburai. Makanya itu pabbalu pabbura ko pasae toli kagora-gorae, naburai asam urat e, naburai.